Laog kan sarong pampasaherong bus na hali sa Banwanin, Lagunoy, Camarines Sur, biglang nag-aso mantang nagbibiyahe pasiring Nagas City. Mga pasahero tulos na nagbaba asin nagrayo sa bihikulo, huli sa humakan posibleng kasulo. Uyan report ni Jessica Calinog. Tulos na napadalagan paluwas ang mga pasaherong ini. Kanaan sa indang piglulunada na bus, bigla na sanang nag-aso. Istorya ni Melrose Belmonte, biyaheng Naga City and bus. Alagad sa may barangay San Francisco sa Banwaanin, Ocampo, Pasana, nagpunduan makina kaini, asin di inaliwat nag-andar. Bigla po umuusok ba yung unahan na parte, yung cambio. Kasi nahaapakan namin mainit na sabi ng driver, grounded daw. Pagtingin ng driver din sa makina din sa labas, umaapoy na po yung sa ilalim pala, nasusunog na pala yung sa ilalim ng makina. Igwaman subuot nin fire extinguisher sa laog kan bus, kaya tulos ining kinuakan sarong pasahero, asin inagapan ang nasusulong makina. Marurumduman na kan nakaaging bulan sana, sarong bus sa Naga City ang nasulo. Iniman ang narumduman ni Melrose kan mahiling ang dakulang aso, kaya pangapodan niya sa mga bus operators. Siguro mag-maintain sila ng check ng mga unit, yung mga makina nila, para maiwas din ang ganong aberya. Kasi risky po sa mga commuters, kaya po namin na wala naman kaming choice na iba kundi sumakay ng mga bus or kaya mga jeep, mga ganyan. Sigun ki Fire Superintendent Emmanuel Ricafort kan BFP Camarines Sur, rare case ang pagkakaigwanin kasulo sa mga lunadan. Mostly po pagka sa mga vehicular sa electrical talagang nagiging problema dyan. Kaya sa part po ng Bureau of Fire, itong mga nagre-renew ng mga business permit, itong mga bus liners, chine-check po namin yan kung nakaka-comply sila sa Fire City Compliance, especially dun sa mga buses natin. Kaipuhan man subuot na may naka-standby na duwang fire extinguisher sa lambang bus tuyong nagbabiyahe. Asin dapat antes na magbiyahe, syertohon na nasa tamang kondisyon ang mga lunadan, urog na ang electrical connections kaini. Sa presente, padagos man na nakikipagkoordinar ang GMA News Team sa operator kan embweltong bus company dapit sa insidente. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.